Dulunya dia ahli ibadah. Loki baca-bacai. Loki masalah paddisseng. Nah, ini tu, itu anu de sifatna tu Wasasi itu. Ini tu sebenarnya perlu juga kita punna sifatna tu agar sifatna tidak pernah menyerah. Ku de nalle mala ko yasso baja pi. Kedua le pole nale ko pole yase, nala pole yawa ko. Itu sifatnya itu. Itu tidak pernah menyerah. Tapi magi pale nailakna ko Puang Allah Taala. Nipassu pole suruga, padahal dia itu massu muttama ke suruga. Magi pale, iyaro denre abangkakengnge. Dega appakkeade'na, de sama appakkeade. Nah. Kenapa dia tidak tahu berkat di mana letaknya, dia tidak pintar beradab. De sama appakkeade. Puang Allah Taala suro makkeda, "Coba kamu sujud sama Adam." Dena melo, ce ulu, ce aje.